Zole fori gom gila re Rohingya bái, nofa nuksan no babila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkan Times or torfóttu Rohingya sóbut ókkol pec gorá zar onorar muúntu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Mistar Aisha Hiru sábe onorar muúntu Rohingyar sóbut 6 nombor ibá cúru goríbou ehón. Rohingya document number 6. Bóut hoiya matte. Bormar bacá ókkole ze hókumot goijjé, híyottor moijjé, Arkanor moijjé hókumot goijjé bóut hoiya, híbaye rekod goijjé híyan Ameng zati endere bataite. Híyan óilde Rohingya document number 6. Toi Arkanore ze Bormar bacá bóut hoiyaye 40 bosór hókumot goijjé. 40 bosór hókumot goijjé de októr moijjé Arkanor moijjé asíl de Musolman beggúnore. Bormar moijjé asíl de Musolmanor dikká gorí fúañra fúañti ek kisimor torikar fore salaiyé. Hítarare yó ze mane ki Bormar moijjé zeén hoó Musolmanor fati kalla buli de, Arkanor Musolmanor moijjé yó héndilla fati kalla buli de estemal goittó. Toi Islam dórmore fati tazana buli diyó hoói do. Toi fati tazana hoó de hí dórmo, Islam dórmo moijjé de ze tará ze hondilla gorí, bacáye ze hondilla Ameng zati enne goijjé buli hoilé, Apucca Husni. Apucca Husni hoó de híba asé Arkanor moijjé uggwá hókumot, iya, kazi, boro kazi, híba bóut hoiyaye héen goijjé de. Boi híbattú ze cáhid de tebbi, nge cúilu, nge e, hítara ese mane ki decór bútore asé de hár hár toón ókkolor moijjé ze Islam dórmo wala ókkol fati kalla hoó de hítara, tará dórmor ze Kuran kitab moijjé zeén asé, héndilla mutabek de ze cána gora zouk, héndilla mutabek de ze faida diya zouk. Héen buli de bóut hoiyar rekódor moijjé lekí raikké. Arkanor sairán toón ar bosti ókkol, zítara niki Islam dórmo wala fati kalla hoó de hítara asé, hítara ese tará dórmor mutabek de ze, héndilla de ze faida gora zouk. Toi hítarar faida mutabek de ze, Apucca Husni hoó de híbaye gorí gorí híyan Arkanor moijjé sairán toón ar de ze mane ki bosti ókkol hítara Islam dórmor moijjé zendilla sora coriyot ókkol asé, héndilla de ze hár hár zagat Arkanor Islam dórmo wala ókkolore héndilla mutabek de ze faida diya zaibou buli hoó de. 1169 13 la bi 3 ye. Toi Bormar de ze 5 tarík eriya, 1169, 13 la bi de ze 3 taríkor moijjé, Nabaya Cóti ye, héen buli hoó de, Bormar bacár de ze Ameng do, híyan razar de ze order an de ze lekí raikké. Toi híbar háwara óilde ki, hoóre faiba buli hoilé, uottí hoóilam de, i boyannan de ze háwala. Yinjimu uzi thana, yinjimu bime uzi thana ma thouwe do, Myanmar mi óukcókmu sadene bóudo feiya i yazate kodo amengdo sadenji. Saddukta bai samyana 254. Tóile ki i kitab moijjé ze ehón Arkanor Musolmanor babote ze Apucca Husni ze kazi keéngorí de hókumot goijjé de Musolman ókkolor fore híyanor order an fa za. Tóile buzá za de ki Arkanor moijjé híyar age óite asé de Rohingya document 1, 2, 3, 4, 5 moijjé yó Kúlasa boyan diyé, Arkan ahéri musolman hín Ruáingga. Í Ruáingga musolman ókkolore hókumot ze goijjé de hían Abisha Husenor rekódor zoriya sobut. Tóile 1784 or moiddé ói ze cúru gorí 40 bosór hókumot goijjé de híya, hé moiddé musolman ókkol asíl de, hé musolman hín Ruáingga de, hé tará dese mani ki, hé zomanat de asíl de, híyan dese, í Bormar baccár Amin do piyende hoóde Bormar baccár order or zoriya yó sobut de híyan honikka inkar gorí no faribó, híyan dese duniyar moiddé sobut. World history te, Burmese history te híyan dese sobut. Tóile añárar dese Ruáingga musolman ókkolor dese foidaic, Sword of Sun, añárar idisor foidaic, idisor hókdar de híyan har har kitabor moiddé fa zar. Historian ókkole ze ecob jinis ókkolore ze mani ki reference gorí de, onorattú ziyóttu ziyán lage híyan estemal gorí faribálla buli de, onora Ruáinggar historianor kédmotor moiddé yián pec gorá gel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mister Esha Hiro.